yaptıq ve endi tek Ukrainada ve Qırımda degil de, eñ esası daa diger memleketlernen de tanış oldıq, yani qırımtatarlarnen qaysıları diger memleketlerde yaşaylar, yani bunı aytacaq edim. Çoqusı meni ayrette qaldırdı, ne içün, ne içün degende, olar öz milleti içün Qırımdan tış yaşap, kerçekten de kederleneler. Aslında duyğularım pek güzel, çoq yañı dostlar taptım bu yerde, eski dostlarımnen körüştim, yañı projelernen tanıştım ve işte, men bilesem, bir projege qoşulıp, milletke faydalı olğan bir proje seçermiz ve çalışarmız, inşallah. Ve burası daha çok bir platforma, yani burası bir karar organı değil. Yaşların burada bir arada bazı ortak projeleri düşünüp, tartışıp, karar ve bu projeleri nasıl yapacaklarını karar verecekleri bir platforma. Ve burada bizim arkadaşlarımızın, genç arkadaşlarımızın teklif ettiği projeler değerlendirildi. Ve bunlar sırayla inşallah gün tertibinde olacak ve önümüzdeki süreç içerisinde bu projeler çalışılacak. Hıdır dede filmde eñ çoq men Qırım manzaralarını ve qırımtatar adetlerge balaban diqqat berilgenini begendim. Menimcesine, er bir qırımtatar, Qırımnı sevgen qırımtatar bu filmni seyretmeli. Hıdır dedeyi ben çoq beğendim. Yapqanıñız içün sizler sağ oluñız. Çünki o dönemniñ qıyafetleri, o dönemniñ yaşantısı, bunları göstermek içün çoq güzel bir örnek oldı. Aynı zamanda ben, inşallah, ileride Qırımda bir tarihiy film çekilgen olsa, hanlıq filmi çekilgen olsa, bunda da sizlere yardımcı olmaq isteyim.